Hallo, woo haft jun Dach vondoag derchjegonen? Ekj haud een drocka, oba een sea feina Dach. Vondoag woa wie nenkjikjen, woo wie kjennen wäm nokomen, waut doa beleidicht, waut doa Weedoag haft äwa eenen. Un doa bruck wie dän Heiljen Jeist doatoo. Un oba wie wellen aun Jesus siene ieejne Wieed nenkjikjen, waut Jesus sajen deed, woo daut to doonen. Un daut finj wie en Matäus 5, doa es daut soo bie de Bergprädicht, waut hee doa haud. Wan hee doa aum Boajch saut un aul dise Menschen lieren deed. Waut hee doa wull lieren, hee säd emma: "Kjikj mol, dit es waut de oole Schreften sajen un dit es waut ekj saj." Un wia daut sea wichtich, wan de oole Schreften, dee säden emma, dit es waut daut Jesaz es, dit es daut Utalije, dit es woo du motst von buten sennen, un soo staut, soo daut wia daut oole Jesaz, daut deed daut Utalije, deed daut beseenen. Un bie am wia daut wichtich, daut nom Hoat to kjikjen. Hia es dit soo nenkjikjen, waut sajcht daut hia bennen, ooda waut es hia bennen. Un daut seenen wie en Matäus 5, 21 derch 24, oba dan, wie woaren doa daut mol läsen. Jie han jehieet, daut dee en de oole Tieden jesajcht wia. See, hee sajcht, fangt wada aun. Jie han jehieet. Dit es waut to de oole Tieden wia. Un daut wull hee an gaunz kloa moaken. Du saust nich doot moaken. Daut es waut an sea kloa jelieet wort. Wäa oba doch doot moakt, woat ver daut Jerecht komen. Ekj oba saj junt. Dit es waut ekj saj junt. Dit es waut de oole Schreften sajcht, dit es waut daut Jesaz sajcht, dit es waut ekj junt saj. Wäa sikj met sienen Brooda doll es, es aul schuldich ver daut Jerecht to komen. Un wäa to sienen Brooda sajcht: "Du deechst nuscht", saul ver dän Rot jestalt woaren. Soo, wan du to dän Näakjsten, ooda eena to dän Näakjsten dän dol brinjen deit, dän dol räden deit, dän dol stamplen deit, un sajchst: "Du best to nuscht to brucken, du deechst nuscht", dan sajcht daut, daut eena, wan eena soont jäajen dän Näakjsten sajcht, wie sellen aul ver daut Jerecht jestalt woaren. Wan Gott haft ons aula jemoakt. Hee haft ons aula wundavoll jemoakt, wundaboa. Un wäa to sienen Brooda sajcht: "Du Domkopp", es en Jefoa, en daut Hallenfia to komen. Un wan doa irjentwäa wudd sajen: "Oh, du Domkopp, du best uk een Domkopp", dan wudd daut een bät soo sennen aus em Enjlischen, wan see wudden sajen: "Go to hell." Un doa wudd eena sajen: "Hey, daut es nich frie to sajen." Soo, wuarom woa wie sajen: "Du Domkopp"? Wan daut sajcht, dan sent wie en Jefoa, en daut Hallenfia nenn to komen. Soo, wuarom woa wie daut doonen? Wuarom woa wie dän Näakjsten dol ranen? Un de 24. Varsch sajcht: "Dan lot diene", doa steit soo, wan wie weeten, daut doa steit soo wäa waut jäajen ons haft, wan wie wellen ons Opfa doa lajen, dan sell wie daut Opfa krakjt doa lijen loten un ieescht daut gonen met dän Näakjsten äwareen moaken. Soo wichtich es daut. Un dan sajcht daut: "Dan lot dee Gow ver däm Altoa lijen un go un moak ieescht Fräd met dienen Brooda un dan go un brinj diene Gow." Soo daut sajcht, daut es wichtich, daut wie daut woaren nich bloos verbie gonen: "Ah, daut es een Doont, doa hab ekj nuscht nich Schult aun", ooda wan wie sent aula fälahauft. Veleicht haft dee Persoon, waut doa Weedoag haft jäajen die, ooda beleidicht es wäajen die, veleicht haft dee waut oppjefot, waut du nich soo jemeent hast, ooda veleicht haft dee die aunjetroffen, wan du een schlajchten Dach haudst, ooda du wieescht unja Druck met irjentwaut. Un dan komen doa eenjemol Dinja ut eenem rut, waut eena nich well haben, besonda wan daut unja Druck es. Wan eena tus auleen es, un dan feelt sikj soo: "Oh, ekj wudd de gaunze Welt rejieren kjennen, ekj wudd de gaunze Welt jewennen kjennen." Soo goot feel wie ons. Oba wan wie ieescht met Menschen toopkomen, met onse Kjinja ieescht een vedreiden Dach haben, de Frind, de Famielje een vedreiden Dach haben, dan kjemt sikj daut opp de Proow. Ooda wie moaken ons eenen Dach soo sea drall un drock, daut wie unja Druck sent, un dan komen doa de orrajchte Dinja rut, waut wie nich mol wellen, daut dee doa bennen sent. Un met daut doo wie eenjemol dän Näakjsten wee. Soo daut es eefach bloos daut sajen. Un dan, wan wie doa daut soo en dän 25. un dän 26. Varsch doa daut soo sajen: "Seet, daut du met dienen Jäajna noch schwind opp dän Wajch Nom Jerecht opp däm Reinen kjemst, daut dee die nich dän Rechta äwajeft, un de Rechta die aun Wajchta utleewat, un dee die dan enstoppen lat. Soo daut es waut doa sajcht, daut es sea wichtich, daut wie daut doonen, daut wie daut nich woaren verbie gonen. Wan Paulus sajcht en Reema 14:19 sajcht, proow daut, doano to sträwen, daut du woascht Fräd han un daut du woascht een dän aundren oppbuen. Daut es waut am sea wichtich wia, un hee well daut denkjen halpen, hee sajcht daut vondoag ons uk. Wie wellen doano, sellen doano sträwen, daut wie kjennen goot sennen, daut wie sellen goodet un reinet Hoat han, daut wie sellen no Fräd trachten un een dän aundren oppbuen. Daut es am wichtich un daut saul ons vondoag wichtich sennen. Wan välmol, waut Jesus hia uk sajen deit, es wan du irjentwäm hast wee jedonen, un daut es uk wajch, daut veleicht hast du doa kjeene Schult aun. Un dee feelt sikj bloos wee jedonen von die. Dan go no am un lot däm bloos daut Hoat utschedden. Wan eenjemol mott daut doa bloos rutkomen, daut fält doa rutkomen, toom daut daut mol äwa es. Wan wie daut hia bennen hoolen, daut brot un daut brot un daut brot un daut woat jrata. Soo, eenje sajen, un uk de Schreft woat sajen, hey, doo Fräd schlichten. Go doa han, kjrie doa, waut dee to die sajen, kjrie doa, woo dee die benanen. Sie bloos stell, lot dee daut rutbrinjen. Un horch no daut. Oba nich no een rechtaschet Ua, oba bloos no een frädenstiftet Ua. Soo aus ekj sie hia jekomen toom Fräd schlichten, nich toom rechten, ooda dee mol sajen, okay, nu bäta nemst du dit, es dit soo, ooda nu venemst du daut, es daut. Oba bloos mol no Fräd trachten. Un wan wie opp dän Wajch komen, daut wie wellen bloos mol Fräd moaken, daut wie eene goode Enstalunk doa han komen, toom Fräd han, dan woat ons daut endoont sennen, waut dee doa sajen. Dan woa wie bloos horchen, okay, waut es hinja dit, hinja? Ooda es doa waut soo aun waut dee hia to sajen deit? Dan kjennen dee sajen, waut see wellen. Soo, wan doa waut aun soo es, dan woa wie doa toostonen un sajen, bloos simply, I'm sorry. Ekj weet daut, daut es sea schwoa un daut es ons Stolt drauf loten un daut es mol ons hanjäwen un direkt bloos mol sajen, I'm sorry. Un wan du oajch hast un daut oajch oppjefoten hast un du daut nich hast, daut du doa nich aun Schult aun hast, dan bloos sajen, I'm sorry, daut du met daut jehurt best. Un met daut, wan du woascht daut met een gooden Toon, met een frädenstiften Toon woascht sajen, dan kaun Mensch nich mol lang strieden. Hast mol met dien Maun ooda diene Elren ooda diene Kjinja jeprooft, dee kjennen noch soo sea blaubren un doll sennen. Oba best du gaunz leis un nat un auntwuascht dee nat, daut sea boolt stell. Un daut woat uk met aundre soo daut soo sennen. Met Dinja, waut jieda eena ooda de aundre derchgonen deit. Soo, woa wie daut nich verbie gonen. Wan wie Jesus Christus en ons Hoat han un wie siene Weisheit hia bennen han, soo aus Jakobus 3:17 sajen deit, daut wan wie siene Weisheit han, dan sträw wie no daut Reine, waut doa goot es, waut doa frädlich es, waut doa saunft es, waut doa goode Frucht haft. Un wie nämen nich Sieden un wie sent uk nich Hypocrites. Dan kjenn wie doa sennen, soo aus wie sent. Un daut es waut Gott well han. Wan, waut Jesus hia dit soo en Matäus 5 sajen deed, waut hee doa sajen well, wan wie em Hoaten, ooda de Näakjste em Hoaten Weedoag bennen haft, wan dee doa Beleidjunk bennen haft, wan dee, waut emma dee doa bennen haft, waut du em Hoaten bennen hast, daut kjemt rut. Un daut es waut Jesus well sajen. Kjikj mol, de oole Schreften sajcht, du saust nich doot moaken. Oba wan du em Hoaten Weedoag hast, Hauss bennen hast, Bettakjeit bennen hast, daut kjemt rut. Soo woa wie daut nich loten, bat doa daut soo kjemt. Woa wie leewa een Frädenstifta sennen. Un wan wie hanjejäft sent, wan wie ons stolt, ons Ekj to Sied saten, dan derw wie goanich stiefjnekjich sennen, wie derwen nich stiekoppich sennen. Dan kjenn wie leichta no de Persoon gonen un froagen: "Hey, waut es, waut fält die? Ooda waut deit die wee?" Wan dan go wie nich, du, daut soo met een rechtet Hoat, oba dan go wie met een leewendet Hoat om dän Näakjsten halpen. Soo, wan wie daut doonen, wan wie weeten, wäa doa waut, wäm wie haben waut wee jedonen, ooda wäa doa twei es äwa ons. Un wan wie Gott froagen, waut wie sellen doonen, wan wie dän Heiljen Jeist met nennämen un sajen: "Hey, waut wudd de goode Tiet sennen?" Wan wie en eene Tiet nengonen, wua daut sea huach es un daut es nich de rajchte Tiet, dan kjenn wie doa mea Trubbel aunreeden. Oba doa bruck wie dän Heiljen Jeist, om daut hee ons woat wiesen: "Hey, wies mie, wanea un waut fa eene Tiet." Un dee woat ons eene Tiet jäwen un sajen: "Okay, nu es Tiet toom gonen." Un dan woa wie daut uk nich utloten. Wan dan woat hee doa sennen, hee woat doa de rajchte Wieed jäwen un hee woat doa kjennen Fräd schlichten. Un daut es wundavoll, wan wie daut kjennen doonen. Näakjste Wäakj woa wie kjikjen, woo wie dän Näakjsten kjennen aunkomen, wan dee ons haft wee jedonen.